Tulio DVC a zohtu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. July ni ruk tiang thawng kan thlat khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi an um ti lo. July ni ruk in Mindat peng i zawtnak hrik an hmuhmi an chuahter hnu in Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi an um ti lo tiah kan theih. Chin ramkulh ah COVID-19 zawtnak hrik a hnu bik hmuhmi Malaysia in a rak tlungmi Mindat peng pa case 232 cu Hakha sii-inn in July ni ruk ah chuahter a si cang. Hi case 232 cu Mindat peng in zawtnak hrik a ngeih hnu ah an rak ṭhialmi a si i voi sarih tiang an ngandamnak an check hnu ah pehtlai in voi hnih tiang negative a si i atu bantuk in sii-inn in an chuahter hi a si. Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung pahra an rak si. Tidim peng in minung pasarih, Hakha peng in minung pakhat, Thantlang peng in minung pakhat le Mindat peng in minung pakhat an zapi minung pahra an si tiah kan theih. Hi minung pahra hna cu COVID-19 zawtnak hrik an ngei ti lo tiah ngandamnak zung nih a thanh hnu in sii-inn chuahter dih an si. Ralzaam thongthum leng an umnak Chin ramkulh Paletwa peng Sami khua ah innchungkhar 50 ca umnak ding a um lo. Furpi a tlak cang caah lungrethei in an um. Hi innchungkhar 50 chungah a tam deuh cu ralzaam a phan tharmi an si tiah kan theih. Sami khua Myanmar Red Cross lutlai changtu Pu Zo Lian nih innchungkhar minung 50 an umnak ding hmunhma sersiam piak ding in cunglei cozah upa sinah kan chim ko. Asinain cozah lei nih rian timhlamhmi a um rih lo, nanmah tein i tawlrel rih ko u an kan ti. Fur zong a tlak cang caah an umnak ding kong lungrethei a si ko. Bawmchantu an si ah, cozah an si ah, ralzaam hna an i dornak ding hi kan bawmchan kho hna sehlaw kan duh ko tiah DVC ah a chim. Sami khua ah ralzaam minung thongthum leng an um i a chungkhar in innchungkhar 800 leng an si. An eidin ding kong tu cu nihin tiang cu a tlam a tling. Thlali ca za ding in facang le a dangdang eidin ding an kan bawmhmi a um ko. Atu lio ah a biapi ngai in kan herhmi cu ralzaam innchungkhar 50 an umnak ding a si tiah Pu Zo Lian nih DVC ah a chim chap. အခုလောလောဆယ် အိမ်ထောင်စု 90 စာလိုနေတယ်။ အိမ်ထောင်စု 90 စာကောက်ထားတာပေါ့နော်။ အိမ်ထောင်စု 90 စာလိုနေတယ်။ ကျွန်တော်တို့မနေ့တနေ့ကပဲစစ်တမ်းကောက်ထားတယ်။ အများကြီးတော့ဟိုအသစ်ရောက်လာတဲ့လူတွေပေါ့သူတို့ကဒီထွေအုပ်ကနေလည်းသက်ဆိုင်ရာကနေလည်းသူတို့ကအကူအညီမရှိသေးတော့မစီစဉ်ပေးနိုင်ဘူးတော့ခင်ဗျားတို့ကခင်ဗျားပဲအကူအညီရှာပါလို့သူတို့ကအဲ့လိုမျိုးပြောကြတော့လေသူတို့ကခုမိုးလေးကြပြီတချို့လူတွေကစာသင်ကျောင်းတွေမှာသူတို့ကနေနေတာတွေလည်းရှိတယ်။ဒီမှာတချို့ကျတော့သူတို့မိသက်ရာအမျိုးတွေမှာခိုပြီးတော့မှနေတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေလည်းရှိ Myanmar ram cozah ralkap le AA hriamtlai kahdohnak ruangah Chin ramkulh Paletwa peng Sami khua ah ralzaam chungkhar 800 leng chungah a tam deuh cu Sami khua sianginn ah an um. Sianginn kai caan a naih cang caah ralzaam hna lungrethei in an um. Siangngakchia sianginn kai caan a phak cun sianginn ah cacawn ding a si caah ralzaam hna an umnak ding kongah an lungre a theih hi a si. Kahdohnak a daih rih lo caah ralzaam hna cu an khua kir khawh a si rih lo. Cucaah ralzaam hna an umnak ding sersiam piak ding in ralzaam tawlreltu hna nih cozah le bawmchantu hna sinah an aw-aan an langhter hi a si. Kanpetlet khua ngandamnak lei rianṭuantu hna caah mobile tablet 56 an pek hna. Chin ramkulh Kanpetlet peng ngandamnak lei rianṭuantu hna caah tiin mobile tablet 56 cu July ni ruk ah Chin ramkulh Social Affair Minister Pu Pau Lun Min Thang le ṭuanvo ngeitu hna nih an pekchanh hna tiah thawng kan theih. Hi mobile tablet bawmhnak pekmi kong ah Chin ramkulh ngandamnak zung lutlai Dr. Aung Wei San nih tutan ah mobile tablet kan in pekmi hna hi mizapi an ngandamnak zohkhenhnak ding caah fimchimh cawnpiaknak i ṭhahnem santlaimi sisehlaw ngandamnak kong ah rianrang te le a caan hmaan tein kan i thanh khawhnak ding ah kan in pekmi hna a si. Cu pinah hi tablet ah ngandamnak lei he aa pehtlaimi record vialte zong tlamtling tein fimtawl khawhnak ding ruahchannak he kan in pek hna tiah a chim. Mobile tablet 56 cu Chin ramkulh sipin le Electric lei Minister Pu Su Htet, Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang, Kanpetlet peng Pyithu Hluttaw Palai U Ngui Win le Kanpetlet peng Amyotha Hluttaw Palai Daw Khin Sui Lun hna nih pekchanhnak an tuah hna tiah thawng kan theih. Thantlang khua ah COVID-19 zawtnak an hmuhmi case 182 cu ni sarih a tlin cang caah inn ah an ṭinter cang. Thantlang sii-inn ah COVID-19 zawtnak hrik an rak hmuhmi case 182 cu Hakha sii-inn in June ni 29 ah a chuak i ni sarih chung Thantlang zaang le khawl ah an chiah i ni sarih a tlin cang caah khumhernak in July ni ruk ah an chuahter cang tiah thawng kan theih. Case 182 kum 32 pa cu Malaysia in a rak kirmi a si i Fenton khuami a si. Hi khumhernak in a chuah lio ah Thantlang penguk zung lutlai U Aung Sui Mint le ṭuanvo ngeitu hna nih thazaang peknak zong an ngeih. July ni ruk suimilam 12 hnu ah anmah khua Fenton ah mawṭaw in an thlah tiah thawng kan theih. CNLD party nih Phakan vawlei cimhnak kong ah ngaihchiatpinak ca an chuah. CNLD party nih Phakan vawlei cimhnak in a thimi hna caah ngaihchiatpinak ca an chuahmi cu Phakan peng vawlei cimh ruangah Chinmi minung pali tel in minung 200 tluk an thi i minung 60 tluk hliamhma an tuar ti kan theih caah ngaihchiatnak a tongmi chungkhar kan in ngaihchiatpi hna. Myanmar rammi tintuk khuasaknak a tlamtlin khawhnak ding le rian ngei lo um lo ding in rian serpiak, rianṭuannak hmunhma a humhim khawhnak ding kong cu cozah rian a si bantuk in hi hnu hmailei ah hi thil cang kan ton ti lo nakhnga fakpi in ṭuanchuah ding in cozah kan forhfial. Hi hartonnak ah a lamkip in bawmchantu vialte cungah kan i lawm, tiah an thanh. Hello, dawtmi nu le pa u le nau hna, tulio kan tonmi COVID-19 zawtnak hi a thian dih rih lo caah pumpak cio nih i runven ding le i ralrin ding rian kan ngei cio hna. Mah ruangah daithlang hna hlah usih, ralrin tein um rih ko hna usih. COVID-19 zawtnak i runvennak caah a ṭha bik cu kut ṭawl le thianhhlimh hi a si. Ti le saipiat in seh kan 20 chung i ṭawl hna usih. Cun hand gel hmang in i ṭawl rih ko hna usih. Hmurhuh hi ningzah ding si lo, zawtnak khamtu si. Leng kan chuah tik zongah hmurhuh huh philh hna hlah usih. Hmurhuh kan hman tik zongah kan hnar le kan kaa ṭha tein a hup khomi hmurhuh hmang hna usih. Minung panga nak tom mibu hrial i zuam rih hna usih. Pakhat le pakhat kan i ton tikah peruk hlat in um khawh i zuam rih ko hna usih. Zawtnak ngeih le ngeih lo check kha ṭih hna hlah usih. A herh ahcun erhkhumh zong kha ṭih hna hlah usih. Kanmah le mi zapi ca i zawtnak khamnak kha a si. COVID-19 kongah thawngpang vakvai le a dik lomi a tampi rih. I ralrin ding zong a tampi rih. A bik in Facebook kan hman tikah i ralring cio hna usih. Atu lio vawlei pumpi nih kan ton cuahmahmi COVID zawtnak kong he pehtlai in kan theih hngalhmi thawngpang hna he a dik tak ma dik tak lo timi kha hlathlai ta hna usih. Lungrang tukin zum hna hlah usih. Nawlngeitu le ngandamnak lei zung nih an chuahmi zulhphung hna kha felfai tein ngaih le zulh i zuam rih ko hna usih. A kumkhua upami ngakchia le nau a pawimi hna kha fak deuh le ṭha deuh in zohkhenh i zuam cio hna usih mu. Atu lio kan ton cuahmah liomi COVID-19 ruangah lungrethei tampi kan um. Cun kan u kan nau a simi atu lio ah a zawmi si hna seh, lunghrinhmi si hna seh, kan zohchuk hna ding a si lo. Kanmah nih kan bawmh cio hna ding a si ti kha sawm kan duh hna. COVID-19 zawtnak a neimi hna kha thazaang pek le bawmchan khawh i zuam hna usih. Nulepa hi kanmah sining cio in aa tluk ruangmi kan si. COVID-19 ruangah siseh, zeidang dang ruangah siseh, nautat deuh, zohchuk deuh le thleidan deuh ding kan si lo. Aa tluk ruang dihmi kan si ti hi thei zungzal hna usih. COVID-19 a karh lo nakhnga nangmah le keimah kan biapi bik. Cucaah nangmah le keimah nih rungvennak thawk usih. Ramchung thawng ka rak chim lai. July ni hnih Phakan vawlei a cimhnak kongah a biapi in ṭuanvo a ngeimi ṭaphmu pakhat le Kachin ramkulh humhimnak lei minister dantat dingin tawlrel lio a si, tiah Myanmar ram cozah ralkap lutlai zung nih a thanh. Myanmar ram cozah ralkap lutlai zung chimphuannak nawlngeitu phu nih dantat dingmi hna an zaka ah rian pek dingmi minung zong kan tuaktan lio a si. Phungning tein kan tawlrel lai tiah a thanh. Myanmar ram cozah ralkap nih hi bantuk in thawng a thanh hi July ni hnih ah Phakan peng Wekha khua Jimese lungkulnak vawlei a cimh ni a thaizing July ni thum ah a si. Hi vawlei cimh ruangah Yimise lung a kawlmi minung 172 an nunnak a liam i minung 54 an i hliam tiah DVB nih a ṭial. A ra laimi November ni riat ah tuah dingmi Myanmar ram chimnak ah lothlo le zatlangbu aiawhtu palai pawl cu pumpak in an i tel ve lai. Thonghnih kum 20 Myanmar ram chimnak ah lothlo le zatlangbu aiawh in aa zuam dingmi candidate pawl zong July ni ruk Myanmar Press Freedom Center ah thawngthanhnak an tuah. Hluttaw ah Myanmar ram lothlo hna dirhmun le aw-aan a phak khawh ve nakhnga hi bantuk in thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak ah i tel ve ding in timhlamnak an ngeih hi a si. Lothlo le zatlangbu aiawh in thimnak an i tel ve a voikhatnak a si. Lothlo le zatlangbu aiawhtu candidate pawl cu Myanmar ram lothlo bu an tamnak, sehzung a tamnak hmun le nihlawh inn paw aa cawmmi an tam deuhnak hmun kip ah an i zuam ve lai tiah DVB nih a ṭial. Kachin ramkulh ralzaam hna cu an umnak hmun kir khawhnak dingah harsatnak an tong. Kachin ramkulh chungah KIA le Myanmar ram cozah ralkap nih vawlei tang phummi bom tam tuk an phum caah atu bantuk in an umnak hmun ah an kir khawh lonak a si. Vawlei tang ah phummi bom pawl cu ṭhialpiak ding in ralzaam hna le khuami upa tampi nih an nawl lengmang nain nihin tiang a tlamtling rih lo. Kachin ramkulh ah ralzaam umnak hmun 100 leng a um i ralzaam minung 10,000 leng an si. Kachin ramkulh le Rakhine ramkulh ah ralzaam tampi an um i an eidin ding kong siseh, an ngandamnak kong siseh, an khuasaknak hmun kir khawhnak ding kong ah harsa in an um. Myanmar ram cozah ralkap le tlangcungmi hriamtlai phu karlak kahdohnak a dai rih lo tiah DVB nih a ṭial. Lai caholh a daw i a dirpitu hawikom dawt hna, Lai Bazai cauk thar a chuakmi thazaang pe ve ding in kan in sawm hna. Hi cauk thar cu caṭial thiam mino a simi Salai Robert Biak Cin nih a ṭialmi a si. Miphun pakhat sinak a hrampi a simi caholh a dawtu hna, hi cauk nih Lai caholh ah tampi theihhngalhnak an bawmh lai i an lawmhter lai. An thlim khotu hawi ṭha bantuk ah na ser khawhmi cauk ṭha a si. Cucaah hi biazai cauk thar hi rak caw ve. A man cu 2000 te lawng a si lai. Lai caholh dawtnak hi rak caw ve. Hi biazai cauk thar cu Hakha, Thlantlang, Kale le Cia-inn ah cawk khawh a si. Ramleng thawng ka rak chim lai. Kanye West US term president aa cuh ve lai. 2020 USA president kaa cuh lai tiah hlasak thiam Kanye West kum 43 nih Twitter ah a ṭial. Twitter ah a ṭialmi cu like 5000 leng a dong i 3000 hrawng share a tong. A ca a lettu hna lakah Tesla dirhtu Elon Musk aa tel i za ah za in kan dirkamh tiah a ṭial. Kenney cu party ngei lo independent in aa cuh lai tiah an zumh. Asinain Kenney cu Federal Election Committee sinah min aa pe rih lo tiah Time magazine nih a ṭial. Khrihfa ṭha pakhat ah ruahmi Kanye West cu 2018 lio ah khan White House ah President Trump a rak leng i a dirhkamhnak a rak langhter. Asinain tutan ah Trump hi a lungtlin ti lo caah atu bantuk in a chimmi a si tiah an ruah. 2015 lio ah President kaa cuh ve lai tiah a rak chim hrulh cang i tutan zong hi a tuah taktak rih lai lo tiah a zummi an tam deuh. Trump zong voi tampi aa rak hrocer hnu ah President a ṭuan hi a si. America ram suimilam 24 chungah minung 4,300 COVID-19 zawtnak an i chawnh i minung 300 an thi. America ram cu July niruk tiang ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung nuai hnih le sing 80 le sing riat leng an phan cang i a thimi minung 1,000 le 29,000 le 890 leng an phan cang. COVID-19 zawtnak an i chawnh biknak New York ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi 4,000 tluk an phan. Florida khua July niruk ah COVID-19 zawtnak aa chawnh tharmi minung 10,000 leng an si. America ram cu a liamcia ni thum li chungah COVID-19 zawtnak aa chawnh tharmi an karh ning a ran tuk caah America cozah le ngandamnak lei ṭuanvo ngeitu pawl lungrethei an um tiah DVB nih a ṭial. Japan ram thlanglei Kyushu tikulh pehzulh thluahmah in ruah a sur caah ti a lian. Vawlei an cim i minung 40 nak tlawm lo an thi lai tiah ruah a si. Japan cozah nih tikap deuh ah a ummi pawl cu ti hnge aa hlatnak ah i ṭhial ding in July niruk ah nawl a chuah cang. July nili le ninga nihnih chung hmanh ah a thimi minung 21 an si. July niruk ah minung 18 an ruak an hmuh ṭhan hna i minung 33 an ruak hmuh an si rih lo. A liamcia 2019 kum October thla ah Japan ram cu thlichia a rak hrang i minung 90 leng an rak thi i minung tampi hliamhma an rak pu. Cusu tikulh ah ton cuahmahmi tilian hi thonghnih kum 20 chungah a voikhatnak bik a si tiah DVB nih a ṭial. Brazil ram cu suimilam 24 chungah COVID-19 zawtnak in minung 602 an thi i Brazil ram July ni 6 tiangah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung nuaikhat le singruk leng an si i a thimi minung 64,867 an phan cang. Brazil ram suimilam 24 chungah minung 26,000 leng COVID-19 zawtnak an i chawnh. Brazil ram cu COVID-19 zawtnak aa chawnhmi a karh chin lengmang caah ṭuanvo ngeitu cozah upa hna nih minung a bu in um le leng chuah tibantuk zong a rengh deuh. Cheukhat cu palek nih dan an tatmi hna zong an um tiah DVB nih a ṭial. COVID-19 i runvennak daithlan rih lo ding le COVID-19 i runvennak tuahmi rangh deuh ding in vawleicung ngandamnak phu World Health Organization WHO nih ralrin peknak a thanh. Vawleicung ram lian tampi nih COVID-19 i runvennak nawlchuahmi an ṭhumh deuh hnu in COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an karh thluahmah lio ah hi bantuk in WHO nih ralrin peknak a thanh hi a si. A biapi in America, Russia, Brazil, India le Mexico ram ah COVID-19 zawtnak aa chawnh tharmi le a thimi an karh khun. Cucaah WHO nih COVID-19 zawtnak i runvennak tuahmi kong ah daithlan rih lo ding le runvennak tuahmi rangh deuh ding a si tiah a thanh hi a si. Vawleicung ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung nuai le khat le singruk leng an si cang tiah DVB nih a ṭial. DVC a zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra laimi July ni 9 zan ah kan i tong ṭhan hna lai.